Fórum ONG Timor-Leste FONTIL kontinua monitoriza programa vasinasaun, nune'e garante partisipasaun sidadaun nian iha territóriu nasionál. Programa monitorizasaun vasinasaun husi FONTIL hahú loron 22 to'o 24 fulan Novembru, tinan 2021, atu garante povu sira-nia partisipasaun no suporta ba governu hodi hadi'a preparasaun servisu prevensaun vasinasaun COVID-19. Diretór Ezekutivu ONG Fórum, Daniel Santos do Carmo, hateten ida-ne'e durante konferénsia imprensa segunda-feira semana ne'e iha Caicoli, Dili. Nia dehan relatóriu monitorizasaun nasionál ba vasinasaun ne'e halo husi ONG 22 iha munisípiu 11, no fasilidade saúde hamutuk 21. Ba vasina iha territóriu nasionál, hahú husi data 22 to'o 24 Novembru 2021. Iha semana ida ba kotuk ita halo monitoring iha ONG 22 maka halo monitorizasaun iha munisípiu 11, ho target fasilidade ka fatin vasina ne'e 21. No númeru monitorizasaun hamutuk 40, ita-boot sira bele haree iha figura iha sorin. Analiza rezultadu husi totál monitorizasaun 40 mak halo ba fasilidade saúde 21, hatudu rezultadu pozitivu ba kritéria jerál monitorizasaun vasina, valór médiu ita, médiu mínimu 22.72, monu iha pergunta númeru 1, kona-ba esforsu hodi hasa'e konsiénsia komunidade nian kona-ba importánsia simu vasina. Jeralmente, husi dadus monitorizasaun husi loron 22 to'o 24 fulan Novembru, ladún hatudu progresu pozitivu. Tanba la iha kooperasaun no koordenasaun entre Ministériu Saúde no líder komunitáriu, igreja no sosiedade sivíl sira. Durante loron tolu, taxa partisipasaun komunidade iha fasilidade saúde 21, no númeru monitorizasaun 40, mak hala'o husi ONG 20. Deskobre totál partisipasaun pursentu 66 simu vasinasaun doze daruak. Ladún hatudu progresu pozitivu, tanba iha balun iha kooperasaun no koordenasaun ne'ebé di'ak entre servisu saúde ho líder komunitáriu, igreja no sosiedade sivíl, hodi enkoraja no promove partisipasaun komunidade iha vasina. I atividade promove partisipasaun ne'e tun ba komunidade mós aprosimasaun husi uma ba uma. Iha parte seluk, apresiasaun mai husi komunidade kona-ba prosesu atendimentu ne'ebé loron ba loron aumenta di'ak, i ai-moruk no fatin rai ai-moruk ne'ebé adekuadu no sufisiente. Rekomendasaun sira husi ekipa monitorizasaun kada semana hatudu progresu organizasaun sosiedade sivíl no mós partisipasaun ativu husi, hodi suporta kampaña vasinasaun. Husi rezultadu monitorizasaun hatudu katak maske partisipasaun tun sa'e, maibé rekoñese katak taxa partisipasaun aumenta maka'as tebes komunidade balu ne'ebé mai simu vasina tanba sira haree sira-nia maluk ne'ebé simu ona vasina kompletu. Rekupera husi moras ne'ebé durante ne'e sira sofre, hanesan iis boot, ruin-siin, konsege kura, ida-ne'e deskobre iha monitorizasaun iha Sentru Saúde Komunitáriu Fora no Postu Saúde Railaco, wainhira dada lia ho komunidade balu. Maske nune'e sei iha preokupasaun ki'ik balun mak presiza fó atensaun, hanesan menus konsiénsia komunidade hodi uza máskara no distansiamentu sosiál iha fatin. Durante monitorizasaun semanál no relatóriu sira hatudu mudansa ne'ebé pozitivu. Nune'e husu ba entidade hotu atu kontinua kolabora ho Ministériu Saúde hodi prevene surtu COVID-19 iha Timor-Leste. Reportajen Imelda Fátima, Justino de Araújo, Televizaun Timor Post.